An bombang ini an saro sa pipirang bomba na pinagkukuhaan ng tubig inumon kan mga residente sa Barangay Pineda sa Rungpuerang Barangay sa Pilar, Sorsogon. Tuyong taguran problema nindaan paglabok ang tubig na nagiging kausadaa kan pagkakontamina kaini. Tuyong tag-init ang pagdiit naman kan bulos ang pighandal ninda. Ang residenteng si Diana, pigpapakala kagaan pa ang inarok niyang diding tubig nga ni masiguro na ligtas ining inumon. O kung may sobrang kwarta, minabakal da siya ng mineral water nga ni masigurado. Dipisil po pag pag tag-init talagang dipisil. Tapos pag araw naman kay ni gari baga so bako man kita sa malinig na mayan tubig tag-uran, siyempre sugabos na kumbaga nakukuata. May bubon man sa lugar, alagad da ini pwedeng kuhaan ng tubig inumon, kaya ang estudyanteng si John sa bubon na sana ng lalaba. So, para makainom kay tubig, nag-aaral ka sa ere, dumaki, di nagalabog. Pag nagalabog niya kaya, nagadururo man sa mga taga-tao din. Sigun kay punong barangay Jason Malto, haloy na nindang pigproblema ang tubig inumon. Kasi ang pig-aasahan lang digdikan sa mong barangay, ma'am, yung poso, yung balon, duman ka ko inumon. So, ang problema pag araw kayo ng raining season, so dakulao na problema. Kasi number one, duman nagkakaigwa nagiging kontaminado ang tubig. Yun ang pinaka-problema mo digdi, number one talaga, yun po, tubig. Mas pinag-iingat niya pang lalo daan sa iyang konstituentes kung yan urog patamin sa nang nagkaigwan ng typhoid fever outbreak sa indang barangay na kausa daakan kontaminadong tubig. Di sa Muya, sa lugar ko, sa Pineda, dakulao na kadakol ki pangangaipo na day kayang punduhan kang barangay, number one. Kasi limitado lang ang pondo kang barangay na day kayang maitao kang barangay sa komunidad. Siguro kung may mas makakareparo sa Muya, sa paagi kang online TV, Bicam Bicol Online TV, para sa kuya, siguro sumamati man so agrangay mi. Bilang niyong kami sa remote area na kulang kayo nakakareparo, although yaon man nga ni ang LGU para sa kunyan. Kaso day kayang gabos i-shoulder kang LGU na may maitaw sa pangangaipo kan sa mong barangay. So, katakod kay ni, laom kan punong barangay asin kan mga residente sa naunang bitan na lugar na lugod matauhanin magkakanigong atensyon kan mga haralangkaw na opisyal kan gobyerno an pigkakaatubag nindang problema sa tubig para masyerto an kaligtasan kan sa indang salud. Para sa mga baretang tatak Bicol,